Ног рӕвдауӕндон 280 сабийӕн нырыккон кабинеттӕ ӕмӕ хъазӕн фӕзтӕ. Абон кадджын уавӕры Дзӕуджыхъӕуы нудӕсӕм микрорайоны байгом сывӕллӕтты рӕвдауӕндон «Диалог». Скъолайы агъоммӕ уагдон байгом кодтой Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Уазджыты хсӕн уыдысты сабитӕ, сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ республикӕйы хицауады уӕнгтӕ. Цавӕр уавӕртӕ сарӕзтой сывӕллӕттӕн, уый тыххӕй радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Ног рӕвдауӕндон йӕ дуӕрттӕ кӕй байгом кӕндзӕн, уымӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты куыд сабитӕ, афтӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр. Ӕхсызгон хабары фӕдыл сын арфӕйы ныхӕстӕ ракодта республикӕйы парламенты сӕрдар Алексей Мачнев. Самый большой праздник будет тогда, когда из этих маленьких прекрасных детей завтра в большую жизнь вступят великолепные граждане, защитники Родины, хлеборобы, сталевары, бизнесмены, ученые, космонавты. Это наше будущее. А для будущего надо создавать настоящее. А настоящее – это вот сегодняшний день. И вот этот прекрасный детский садик. Кадджын уавӕры сырх лентӕ алыг кодтой. Рӕвдауӕндоны бынат ис 280 сывӕллонӕн, 15 къорды. Алы къордӕн дӕр йӕхи фӕлладуадзӕн ӕмӕ хиирхӕфсӕн уаттӕ. Спортӕй сабитӕ архайдзысты гимнастикӕйы ӕмӕ спортивон залты. Сифтонг кодтой музыкалон кабинет дӕр. Хицӕнӕй медицинон блок. Ис дзы дохтыр ӕмӕ медицинон хойӕн бынат, стӕй процедурон кабинет. Бӕстыхайы фыццаг уӕладзыджы та хӕринаг цӕттӕгӕнӕн цехтӕ. Один разделочный цех мяса и для мяса и рыбы, второй разделочный цех – это для овощей. Далее мы находимся вот в самом важном помещении этого блока – это горячий цех. Горячий цех полностью оборудован всем современным оборудованием, все работает, все функционирует. Очень приятно, что есть вот у нас такой лифт, подъемный лифт, готовую продукцию этот лифт будет поднимать на второй этаж. А там уже в раздаточных комнатах воспитатели и помощники воспитателей будут обслуживать ребят. Ам та сывӕллӕттӕн фидардӕр кӕндзысты се нӕниздзинад, ахуыр кӕндзысты ленк кӕныныл. Бассейн у 60 сантиметры арфӕн. Йӕ дон ын ӕппынӕдзух сыгъдӕгӕй дарынц сӕрмагонд системӕйы руаджы. Бассейны алыварс пъол у хъарм, сывӕллӕттимӕ та кусдзӕн дӕсны специалист. Уыцы иу рӕстӕг дзы архайдзысты 10 сабийы. Нудӕсӕм микрорайоны рӕвдауӕндон аразын райдыдтой 2002 азы майы нацпроект «Жилье и городская среда»-йы фӕлгӕты. Кӕрты сифтонг кодтой хъазӕн фӕзтӕ. Сӕ уӕлцъар сывӕллӕтты ӕдасдзинадӕн у резинӕйӕ. Какие-то моменты приходилось корректировать уже по ходу строительства. Кусын куы райдыдтам, уӕд бахъуыд проектмӕ ивддзинӕдтӕ дӕр бахӕссын, уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, зынгсирвӕзты ныхмӕ домӕнтӕ дӕр ӕппынӕдзух ивынц. Майы бадзырд бафыстам, 2002 азы кӕрон та ӕппӕт куыстытӕ дӕр баххӕст кодтам. Авд мӕймӕ объект уыд цӕттӕ. Нӕ размӕ нын сӕвӕрдтой хӕс цыбыр рӕстӕгмӕ рӕвдауӕндоныл бакусын. Къордты сабитимӕ кусдзысты логопедтӕ ӕмӕ психологтӕ. Уӕлӕмхасӕн ахуырады программӕмӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты ахуыр кӕндзысты националон ӕмӕ нырыккон кӕфтытыл. Ног рӕвдауӕндоны руаджы зынгӕ фенцондӕр уыдзӕн микрорайоны цы бинонтӕ цӕрынц, уыдоны уавӕртӕ. Куы нӕ нын у ӕхсызгон, уӕлдайдӕр хӕстӕг цӕрӕм ардӕм, ӕнцон ӕрбакӕнын уыдзӕни сывӕллӕтты, къахӕй дӕр нӕ бон у ӕрбауайын. Мӕ дыууӕ кӕстӕр сывӕллоны ардӕм цӕудзысты ӕнӕмӕнгӕй дӕр. Ӕнхъӕлмӕ йӕм кастыстӕм. Рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгты номхыгъд уал цӕттӕ кӕнынц, хӕстӕгдӕр рӕстӕг та диалог райдайдзӕн кусын. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.